Abonchauvin best comedy show CRT Thilha Thuphon a welcome kahin bol soh kei uvin. Leitol Gospel, Zo thil kidang bolpa Antichrist houkhom ho, Bhagavad Gita thuhil a kipui a, thilha thusei jong dihsa, Satan thusei jong dihsa ho. Pathen in Satan jong ahin sol ahi kitina mun a, thilha hou ho. Kaosi le thilha buh jouse khomkhom jing ji ho. Mi jummo ho, mi jontei hat ho. Tol jong that ngap chaliu khat a lunggel pu ho kikhop khomna mun. Hoithona dimset le sum a kichem a chang kivahchoina a dimset thilha hounu nungjui ho. Christa kipana thupha toh, thilha thupha chopol a, amaiya kaivat lha a, thilha khat dom lele a, amihina jouseu midang ngoh khum lele ji ho. Tunin na drama tho hi ve hitiuvin, dialogue ani jep hitiuve o. Nahon jong nabonchauva nani vet soh kei maithei uve tan, nani nui lah lah maithei u hin. Tunin kei toh khatvei revision ga bol hitiuvin na. Review bol khom hitiuvin. Itobanga Pathen douna thu aseidoh kit itam ga ve hitiuve. Ahin seidoh jouseu hi Pathen thu toh kiche de mong mong lou hidan kichen tah a namu diu. Satan in alujang uva pat a akeng toh chan gei uva asuh ngol deh hidan u kichen tah a namu diu hi. Inam pumpi uva hitobang tah Satan in apai ngol thei mihem ijat um hinam sopi te, kidang kasa a. Ipi ham, katimul kithou liu ahi. Hitobang lom lom a lhagao a lamvai hiu ham? Hitobang lom lom a hi Pakai, Kuki nam mite hi nathu a lamvai kahi nalai u ham, ti hi kichen tah a Pathen kadoh a, chule athahbeh a kahetdoh khat ahi. Hia chu muthim natohna mun dihtah kiti chu igamsung u hi hung nalai ding ahi. O, tunin hoitah in ve hitiuvin sopite ho. Thilha houna a ngoldan ho umchan hi ve hitiuvin. Nui thei jongle nanui hitiuvin. Pho thei jongle napho kit hitiuvin. Susal thei na mun a susal hitiuvin. Pathen thu douna mun uva Pathen thu komu kit hitiuve o. Hitobang tah Pathen thu suse ding le Pathen thu tolto chotpha dinga, Satan in mihem group khat hitobanga ahin manchah ahi na. Gelnep thei talou hi. Athuhlut dan, athuhlut dan hi ajeh um talou hi. Ajung a kho got u ta chu. Na, hichun hoitah kei chan tuhin athusei ni ve hitiuvin, itobanga direction ikomu thei uva, akidoi lou a jongle itobanga idalhah thei um ve hitiuvin na. Ole, thilha hounu hung kipat dan hi ngai pan hitiuvin na. Dialogue ahin jep ho ngai hitiuvin, ipi ipi seidoh am ani ve hitiuvin. Boncha vang ivet jou lou diu hi. Apoimo lai khat le ni kah ipi ipi ham aseidoh ho hi. Pathen thu douna chungnung pen ahidan ho na. Iphondoh peh diu hi. O. Satan in jou thu a til ngol le dan u hi imu diu hi. Hoitah in ngai hitiuve. Ipi ham, ahung kiseina dinga jong hi, hinge athu ni ngai phat hitiuve ipi hile o. Adamlou ana kiti hi, eihon isudam thei pouvin. Tuni chanin, evangelist pa le ken mihing khat jong kasudam kha naipoi. Nazareth Jesu. Asei dih chu, koimacha sudam lou pi chu. Lhagao a jong koima sudam lou, tahsa jong koima sudam lou, thilha jong imacha nodoh lou, abol thei hi thilha bouseh koulut ahi o. Imacha bol kha pon, imacha sudam pon, abol thei imacha umpoi o. Ajeh chu thilha ho ahi. Jesu mina thilha sanga ho kimana, Jesu mina dam ahi. Ana damlou ho jong Jesu na sudam ahi, eihon akisudam thei pon. A Jesu chu ama tah hung lhai le la kei kei ti thei lou. Jesun amite. Jesu chu laiya hung nga kei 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 ta mi hung sudam thei poi ti. Hapta sia Jesu kou lha thu phonsah am kati le. Tua chu Jesu hung thei poi ti kei jong chu lungdon um tah hi. Thangkip banga kalou khel le le i chu. Ita hi na. Consistent umlou chu. Athusei ho hi. Chin phatah kei cha bul le bal neilou hi dan a phot chin hi. O, ipi sei kit a bara ho ga ngai kit ta diu te. Thil khat aga sei gui. Ama lim le mel a sem achate chu. Ipi? A kei kei ti thei lou. Jesun amite ama lim le mel a sem achate chu eija uva. Ana to. Jesun ama lim le mel a achate eisem u ni. Leitol a ho bouseh seina ham ahilou le mi jouse seina ham? Comment a hon sei ta diu. Akichih lou khat um e. Ajeh chu ama hin, leitol a hung lou sese, kaosi ahi, leitol a hung lou sese, thilha ahi, leitol a hung lou sese, sumgu, sumbu, na, branding ajat jat a bol chu. Hia chu leitol chate bou seina ham, ahilou le mi jouse hi Jesu chate, ama lim le mel a kisem ho ahi ti seina ham, hin sei chen diu kahe chen jou hi. Toh ji ahin. Hia chu Pathen lhacha hina, keini kam le khut le keng ajah a Pathen alou. Pathen lhacha hina ham, leitol chate sopite ho. Siva le Koubru koulutna, doctrine ahung, thilha doctrine ahung phopi a, hiche thilha thuphonna ministry ahin patdoh a, thilha thusei jong adih e tia, Satan thusei jong adih e tia, na, aban tah le, Hindu bra ho toh kikhut jop ma, thilha doctrine jouse akai chop ma, Bible thu toh kinat mong mong lou nu hin Pathen lhacha kahi ati hi dih mong mong hinam. Comment a hin sei kit vo. Pathen lhacha hi nai sai lou ding hi. Aumchan a, athutahsan le ahung kipat dan ho ivet na le na. Aman vang Pathen lhacha kahi atin. Koiya kona kilah am. Pathen lhacha hina title hi ajou teng le thilha pon ahin seipeh ding ho. Pathen in apeh ahipon. Thilha pon apeh joh hi nan mu diu hi. Ani ve. Loupina phona, adamlou ho suhdam ahin, keinin vang mi kadamsah thei pon, nang jong nadamsah thei pouve. Kon khat in, keinin kadamsah dan dan in asei jiuvin hilou ahi. Tuni chan in kei jong kati kha naipoi, mi khat jong kadamsah naipoi. Jesu. Natahsan nau am tuni chan ati chu. Microphone achoi a, o bem bem a sap ma, thilha pu toh kithu a, houbung jouse chou a, pastor jouse chou a, nahon mi nasuhdam thei u hinam, hiche lai mun a, kaotom, thilha tom, ana asa dammo, kibol dam a, kisudam jing a ti chu koi hite, aheimil dan hitam. Comment a hin sei vo, tua sei chu tahsan thei, tahsan thei lou ham. Ei ha. Mina kamat hon hin, Jesu mina kan dop dou tai, Jesu mina thu idoh diu ahi. Eiho thaneina khat cham poi. Jesu min, Jesu min. Vo nu Chingkhulam thilha hou nu. Jesu, Jesu kiti hi kisialna naman jing dan hitam. Nathuhil ho la, thilha thu ngan ahin, natahsan la thilha ngan ahin, na ministry kiphudoh dan jong thilha pon ahung phudoh ahin. Jesu natia chu chamkim jing dan hitam. Oh, Bible in Pakai, Pakai eiti chan vangam lut ding hipoi ti khu. Khatvei mong mong hi, nabil le nanatoh, nalungthim a hi najelut kha am chi thu khu. Pakai, Pakai eiti chan vangam lut ding hipoi, koi hile kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Pathen lunglam hinam natoh hi, Pathen lunglam hilou jong nahet chula, thilha toh kichem khom hi nahet chula. Ti chu iti Pakai, Pakai nati vanga chu iti hi jing ding ta. Na, nangho umchan a kona hi Pathen thudih kimu louvin. Satan joh hin Pathen min pana thil kidang abol thei dan, nangho umchan a pana hi kimu hi chu. Chule akidang jong umlou pi chu nangho lah a hi. Imacha kidang lou pi chu me, in mu diu chu me. Bible in asei, hiche nikho teng le chun mi tamtah in Pakai namin a thilha kano a, namin a mi kasuhdam a, namin a bolmo kidang kabol a, na. Ahivang Jesu in ipi asei em, vo chonset bolte kakoma kon potun, keiman nangho kahepouve, ati ding ho khu. Hiche thilha thuhil a Jesu min samsam GMFDI ho kiseina hi chu. Adang koima umlou ding chu me. Nangho tobang, Kuki sunga um, namdang hon anei ho, mun chom gam chom a um ho, hiche ho tobang, thilha thu a kichem a Jesu min pan ho loi, hiche ho tobang hi chu me Jesu in chulai a hou ho khu. Hia chu, Pakai, Pakai, tia Jesu in kahephapoi ahin ti ding ho khu, hiche mun ho hi, hung kiseina dihchet chu nahung hi diu ahi o. Nazareth Jesu min. Hei, hei ha, ipi kibolna hitam mi oipoh kichom pohsat chu. Nang oipoh jong jing kichom le naheisam ni chu oi japi. Iti dan a chapang nge deh du khat oi che ta chu na chuti chop jing ham. Lungdon sa. Mi min khui ting kichep non hi tong o. Psychological trauma nanei sa, psychological trick nabol a, abana, physically a abuse hita chu mi nabol kit. Na, crime case nanei thei chu, na mi bol dan hi. Ipi kahe nati? Kausi. Kausi. Thanglinsei ngol dan vang hi. Thanglinsei ata nang nahi ham kati chu. Pathen thu in nalhuh boh mong mong ham lou ham o. Hilai a kijam chapang nu nungah nu hi Pathen in ama lim le mel a asem. Chonsetna kona thisan thenga Calvary Cross a alhatdoh. Hinkho manlu tah chu nangin iti dan a Kaosi a nakiphonsah ham Thanglinsei? Ata nang nahi ham? Angol lih di nei tai ho, nakisah dan hi. Nalhuhboi Pathen thu momo umlou chu o. Bible kiti hi nasim kha lou ham? Bible hi nangma lhagao hinna ding le natahsan kiventupna ding le Satan lhepna douna dinga hi Pathen thu hi nasim kha lou ham? Nahet kha lou ham? Najui kha lou ham? O. Comment a hin sei diu o, Thanglinsei hin Bible hi iti dan a, veijat asim kha ham, veijat asim ham, ahe hon hin sei diu o. Ipi, veijat asim a, ipi ti sim a, na. Thil ahetna meimei dinga sim ham, ahilou le Pathen muchetna dinga hin sim ham. Hin sei mong mong diu o comment a. Hiti pi a hi, mi khat thilha branding abol khum jing hi na. Mi khangtou lah, mi changkang lah um leu hen. Lawsuit bol thei hon hi chu, athil a umchan ana toh hon hi. Ipi jeh a nabol ham? Ka ensia le. Mi chalpang kiveng kit jong chu lungdon sa. Si, ai pi neng si. Ale kha thi dan ho la na. Ama hing na mong mong a. Ale kha thip ho. Na he kha lou chu ai le, hoilai a ipi ti. Thilha hat jam hano. Ai a ko na nan mo na. Man thei lou chu sopi te ipi khu ngai de ham na. Hita ho thilha toh keu u chu. Ve mong mong tong vo, umchan u hi. School a hung kikhen ba na. Kei ho jong school. Na kai khom ham? Kei a chuma ka kai. Chom choma na kai u ki. Thilha toh tai. Communication anei va na. Ka den. Thilha he tiu chu akijam khu. Na, thilha he ti chu athusei hi. Chingkhulam a sei sei jing chu. Thi hung a mi Kaosi chu, thilha hi chu ti ti jing chu. Ahile kihoupi chu thilha hi ta chu. Thilha hi tai kihoupi dia Pathen in eiphal mong mong bom o. Lungdon um tah hi chu alhuhboi Pathen thu cheng poi, Pathen thu a hin akigat mong mong poi ti kichen tah kimu hi chu. Nangho na kidoupiu chu muthim lhangkhal thunei, muthim lhangkhal a thunei vaihom ho, lhagao gilou, engse ho. Ahivin hia chun amaho na dou jou in lhagao gilou toh na kidou jou na diuvin, lhagao chemjam pan un lang Pathen thu galvon a, galvon chengse a kivon un ti chu. Tua hi chule Bible asei chu, na kidoupiu Diabol chu keipi bahkai banga koi kaval lhum dem tia hol le avah le ahi ti chu. Satan natohna gimnei dan chu na, mihemte het jou hilou ding dan chu hi chu. Ahile tua hi Pathen thua kivenna khatcha mong mong neilou a, thilha hi akihoupi jeh a. Hitia hi Pathen thu dan a angai uva. Ahin seidoh jouse u khu Pathen thu dihtah le, ipi ham, Bible thu dihtah beh dan a akisan uva. Amen, hallelujah ti uva. Hiche ho ngan a atahsan nau bulphu chu. Sopi teu. Ichan geiya thilha na manchah u hitam na. Akibulphu nau jong thilha hi, ahung kipuihui nau jong thilha thu hi, akicheina diu jong thilha thu hi chu. Hiti hi jing chu umchan u hi. Lai stage sunga tou ho jong khun ba tou. Thilha thu ngainom dan ho ngong sao liu mit dul liu a ngai jing u hi o. Ai che he khalou che ipi neng si lo. Khalou lai a khu na. Wedding set a khu, a tunga na khu na. Ka mu in chin che a chu. Na mu a chu ipi he ban he khalou ti neng si thei ong. Thilha kihoupi jeng chu. Kan de. Bible in. Thilha toh, mihemte hi akimat chi hilou dan. Na, adih dia Old Testament lekhabu kichen tah isim a hile, mitphel doi them ho, ailhim them ho, khutlam them ho, ipi ham tamtah um chu, maibi maiba, ipi ham them kai te tulai pao a hetlou jat jat, golui pao a pao tamtah um chu thilha toh kihou. Hiti ho jouse chu nalah uva mai le, songa naselih diu ahi tina lai chu. Na, nosop ding ahi tina lai chu. Thilha toh kihou kiti chu hi chu. Adang imacha hilou chu me. Lungdon um dan Thanglinsei toh Chingkhulam kichepna hi na. Nampi mitdohna ding hilou chu sopi teu. Ani ve toh. Alungthim lang u ka bat thei chu keiho la ka lou. Na, ahin dan mong mong a jong kei khat mong mong. Na dei cha. Chia chu na bol. Am nan chu non mi na het thei u ti ne. Abon na na het so ke jong. Mi ho he. Asung lang na het thei u. Asung lang kimu thei na. Ka pa thei ka het, a lungthim u jong ka sim thei u. Gim nei ta chu. Veto. Thilha pun a lhep nau nasat dan chu, het jong kihet doh hon lou chu. Na mu uva. Pathen thu douna chungnung a hi tua hi ahin lhep hon, tu pet a chu, tu chat chat a chu lhep hon chu. Ahivang kihet doh hon lou chu. Bible a, Bible thu, Pathen thu i tahsan nau kibulphu na ding hi i a sah hon lou dan chu. Tua chu best example hi chu. Na mu uva. Adang imacha kisei hih ve ta, best example hi chu chu. Hiche Diabol thilha pu chun ipi asei a. Keihon mi lungsung jong kahe uvin, mi sunggil jong kahe uvin, atia. Ahilou le akoma umlou ho, mi chom chom khat ho chu, abon cheh a abol, atoh tham jouse jong kahe uvin, tia aphon a aseipeh ji hon chu. Hitia hi thilha pun a lhep hi chu. Ahile Thanglinsei le Chingkholam chu veto. Hiche thilha thusei tahsan ding le, hiche le thusei kimatchah khe ding a chu ready sa um. Pathen thun itobanga thilha a kivendoh ding a asei ham ti alhuh bou a um mong mong lou chu. Lungdon um hon dan hi. Bible chun thilha in mi lungsung ahepoi. Pathen bouseh hi mi lungsung le sunggil hepa ahi ti Pathen thun kichen tah asei chu. Lengte khatna bung 8 chang 39 na. Aban tah le Sam 139 chang 4 ho isim a hile. Pathen bouseh hi mi lungthim le mi sunggil hepa ahi ti chu. Tua hi vetang. Pathen thu kiti chu i a sah hon lou dan chu na. Thilha thu joh hi chungnung joh a gel hon a, thilha thu joh hi pom le dinga ready sa kot hon jing hon chu. Alungthim hon a hi Pathen thu lutna ding mong mong kot hon hon lou chu sopite ho. Hitia hi thilha toh kichim khom jing hon chu. Anasat dan chu, hitia chu kichim jing hon ahi. Na mu uva, hia chu tua chu thilha pu, thilha nu in, ahilou le thilha pun athusei chu na tahsan diu ham, Bible in Pathen bouseh ahi mi lungthim hepa chu na tahsan diu ham. Comment a hon sei uvo. Koi decision na lah diu ham. Satan in mi kahe soh kei, mi lunggil kahe soh kei ti chu na tahsan diu ham. Pathen thun la ahepoi atia. Ahivang Pathen in, Bible in, Pathen in bou mi lungsung ahe ati pa chu. Pathen thusei na tahsan diu ham, Satan thusei chu na tahsan diu ham. Hin kilhen uvo, comment a hin sei uvo. Pathen thusei ka tahsan e ti sisin hin sei uvin lang, Satan thusei ka tahsan e ti jong hin sei uvo. Oh, akikah lai a um thei koima umlou ding. Khat penpen na tahsan u hin sei uvo. Ipi sei kit u ngai hite ve. Chulai keiho hi la het thiam. Ka het. Keiho hi het thiam dan hi lou, kibeng ji. O, thilha pa. Thilha ho ding na kilom e. Hitai, hitai. Thilha suhngol thei ba hinkho na man. Na hiti peh le vang chu chang khat poi hinkho na hiti man peh de ta chu. Thilha na suhngol de di chu. Nom am lai na hung chu. Kan te, kan te. Ha, eh. Chulai ka ngai ta di, tia chulai ka e. Iti am. Chulai pa ga ngai ta di te. Lai mun na dam, na dam jiu ko ji. Nan dam jiu mo. Nan dam jiu. Nan dam jiu mo. Chulai mun a hi, keiho nei he vo mo, ipi ti nei mu mo. Nan dam jiu mo, koi na mancha, athu doh dan hi ve tau. It is a stage program hi bou chu sopite ho. Stage kibol hi bou chu, scripted hi bou chu. Hoi tam ve tau. Chi ve tau, a scripted ahi dan kichen tah nan mu di chu, abana an sei ho ngai tau. Hita ni kiman ho hi na. Abo thu sa ta panga ho jo, ta panga ho ka sei jo na, ba le, ta panga ni video si phan chu la na. Hichu ho jong chu keiho lam ka chu. Na mu uva. Video a circulate hung chi, viral hung chi, chapang khat in. Thilha pu, Chingkhulam in thilha jona, ajon le le a, thilha pu thu phonsah banga chapang hon drama an tho le le ho chu. Chi lai a khu, kin kahin thosah hi, kin kahin bolsah hi tia. Thilha pu kha seisah kit ta chu. Everything is scripted. Hichu o sopite ho. Ahi chu Chingkhulam in thilha aho kihet. Atahsan jong thilha hi ahet. Mipi ho hi nangol u. Thilha ho nahi lam na kihet lou. Chingkhulam thilha ho nu hin thilha ho hi kihet. Thilha joh hi akivoppi a. Thilha joh hi na atoh khompi. Atahsan lou pa chu kingam talou ama hin. Thilha toh natong khom chu ama hi. Oh. Nangho leitol a katou ho hi thilha tahsan nahiu chu. Hia chu Chinkholam in lhepna naman uva. Social media lah dunga ama suminse thei, thilha natoh hin suminse thei ho chu. Hiche thilha pu nangho tahsan, nangho tahsan le vetnom pen thilha pu chu thu hin seisah jia. Keihon kabol thusah u hi, keihon katho thusah u hin tile. Oh, hiti joh chu hidan chu nati uva, nanghon amen, amen natiu. Vo mingol ho, leitol a tou ho. Hibang lom lom ahi, nampi in nangho tabang mingol kanei khah u hi, vangset umtah ahi. Ipi jeh a hitabang lom lom ahi, tahsa le lhagao le Pathen mitmu changtah dinga mingol lom lom ahi tabang hinkho naman uva. Thilha hounu in kichepna changa nanei u ham hitia hi. Dan aum behseh uve kasopite ho. Pathen thu hi heleu chun nachih dom diu chu. Nalhuh bou a Pathen umtalou, athu jong umtalou. Tua Chinkholam le Thanglinsei banga chu. Thilha pu in mi lungthim kahe tile. Na, atahsan jing u. Nangho jong natahsan jing u. Bible in ipi asei a, ikingaina diu Pathen thun ipi asei em ti don talou. Nakhut uva Bible jong nachoi thou uva, Bible katahsan uve nati thou u hilou. Iti tah na Bible te sei chu natahsan theilou. Vo thilha ngol ho ho. Thilha namse ho ho. Hibang lom lom a hi nangol u hi. Hoilang nalhun diu. Leitol nakhel lou hel diu chu. Ngol nom bou nahilou. Pathen in nangho lah a ngolna lhagao alhalut be, alhalut be di. Nebuchadnezzar kum 7 sung ngolsah a hampa nehsah sanga ganhing banga umsah banga chu. Ngol cheh a nasu diu. Ngol nom be nahilou. Ani ngah uvin. Oh. Pathen in nanikho sim ahi. Ipi sem ngai kit ti ve. Nan dem ji am nang jong. Thu kisei, thu kisei. Nan dem ji am mo. Stage hi chu. Bona scripted hi chu. Thilha chu dohdoh ngai lou pia. Ahet ahi a amu cheh le asei diu sin kisei tata. Dohdoh ngai ham Thanglinsei. Thanglinsei dohdoh ngai ham thilha chu. Thil jouse he, mi lungsung he pa he ti chu. Iti dan a nangin nadoh ding pen kisei jong chun lungthim ahet jou lou ham chilai 1 meter, 1 centimeter kikah mei mei a tou hon a. Na thilha pu jong nalungthim ahet jou lou pi chula. Nangin nakidohdoh thu thu. Thanglinsei ngol dan vang hi kidang hita chu. Keiho na, pastor ho na, bale, pastor so la ho jong kaman jiu. Adang dang dang ta ta jong kaman jiu chu. Beta, pastor ho bian thau chu, revival chang jing chu. Hichun ipi vetsah ham. A ministry ana tohna hi, houbung deh ding, houlhacha ho deh ding, tina hi chu. Namu thei ma, a ministry in atup a purpose chu. Lhagao huhdoh ding hilou, thilha nodoh ding hilou, mi sudam ding hilou. Pakai lenggam natohna mun, lengpi lei dihtah hi, deh dinga hung kisepdoh hi chu nu hi, oh. Satan in amanchah hi chu. Veto revival achan dan khu, stage a tou veto, hali pah se su jing u chu. Achunga tou lai, kanu asa thei dan khu, thilha thu ja le, revival chang hut hut jing u. Pentecost a, seijui te la, Lhagao Theng hut khat a hung changa, nasatah tah tah bang jing u chu, pastor ho min an phah u chu. Namu uva, GMFDI purpose hi, Pakai lengpi lei natohna dihtah suhchimitna ding, douna dinga hung ahi bou e. Pathen natong ho suhlhahsam ding, deh ding, suhmolphouna dinga hung kisepdoh ahi bou e. Atup hi Pathen natohna hilou e. Oh, kichen tah namu chu na. Anui, ame dan u, thilha toh kihou dan u, alungtup chu veto. Kichen tah kilang jeng chu sopite ho. Seitam ding umlou a kilang jeng ahi. Pastor ho amin phah chu na, nom asah ji dan u. Ipi asei ding vang ga ngai kit ding ti ve. Insung neo chu lamkai hi. Namu uva. Thilha pun mi lungthim ahe e, mi hinkho ahe e, mi sunggil jouse ahe ti chu. Sula, koi koi namanchah uvam. Mi nadem uvem tia Thanglinsei in adoh doh doh a. Ami dem dan u ahin seidoh thusah. Chubana, Solal ahin min phah na na ahet pen pen. Chujou a, kei min jong apum het lou. Scripted ahi kha jongle, a scripted na pau chu ahi mil hi ding. Chinkholam in, sun neo la, sun neo la, aga ati kit. Namu uva. 1 centimeter, ahilou le 1 inch kikah mei mei a tou kara uva, athilha pu chun akoma Chinkholam lungthim jong het jou lou, Thanglinsei lungthim jong het jou lou. Chinkholam jong adoh doh thu thu, Thanglinsei jong akidoh doh thu thu, chu asei nom ho. Namu uva. Bana, sun neo jong, kamanchah uva, atia bana ipi sei a. Ngai to, ngai to. Ipi jeh a na chuti dem o he. Ka en siu chu. Veta, ahet lou dan chu, alungthim ahet jou lou dan chu. Mi lungthim kahe ati, thilha pun ajou sei dan chu na. Thilha hin ajou jou alhep uva mi lungthim kahe ati, eva, ahin doh ding ho, ahin sei ding jouse khu Thanglin sei khu lam adoh doh. Scripted hi chu. Aboncha scripted, alumnu, thilha nu hin imacha het lou. Thanglinsei le Chingkhulam khun, ipi ham, momentum ape ji chu. Ahin thusei ding khun a, push abol ji chu. A memory a, ipi ham, fluctuate na mo khu, atol tuh pi ji thu hi chu. Ahia chu masa kasei banga chu, Pathen ven ven ngai khat ho ho, amo sa ngol jo Pathen khat ho ho kati chu. Na, hia chu, Solal ahin min phah jong khohsah be lou, kei mi ahin phah chu nom asah dan chu, hal hi ngu chu ngai to. Pengthah hem na mau chu. Mi pengthah ding le. Hallelujah, mi hui pengthah chu e. Hilai muna counseling damlou dam, counseling a mi pengthah chu ka mau va, ka eng u sia le, hijeh a chu, hiche lai mun hi ka do ahin. Tutua dinga ka lamkai u chu sun neo he ti. Ka lamkai chu sun neo ti. Ngai tu ti ta. Thilha pu in, hitia chu asei hoi jou lou chu. Thilha pu sei pen chu Chingkhulam a kisei hoi hi chu. Na mu va. As. A Pathen pau hi amo sanga ngol jo, amo sanga hemo jo, amo jon thu amop ji ji uva, akisei doh sah ji uva. Chuchu Bible in ipi sem ti don talou u, thilha pu thusei chu Pathen thu dan a aman kit u. Ahivanga thilha pu in sei diu hi chu amon athumop kit u. Na mu uva. Amo le amon doctrine kiphu thu uva, a doctrine uva chu ahin sei doh dinga thilha pu amanchah kit jiu. Doctrine hiche khat adei uva le thilha pu asei doh sah kit jiu. Hitia chu abol u chu sopi teho. Tunia chu kei thilha pu ahi, Kausi hi ihin so kit chu. Akipah dan chu. Kaban kasei masang ipi sei be na la ga ngai kit ding ti ve. Ama hon na. Ipi jeh a hon te pan ha. Ama jong na, Kausi hin tin cha khu, na ho pengthah ding le, khat de ta jeh a chu, dem dem jing chu. Hallelujah. Pengthah dem jeh u hi. Pengthah ding nom lou jeh a ga tia. Abana kei Kausi in ti kit. Koi hi alhep got uva, koi hi ngol bol be got uva. Amo le mo kah hung kingol bol jou talou chu sopi teho. Amo le mo kah hung na kingol bol khop lal lou chu. Lungdon um dan u hi. Ngaitu to. Hoitan ve to um chan u chu. Kei Kausi a in ngoh chu. Na. Ahile, Kausi kei tai. Chule alamkai pen hi eitiu chu. Hi nge, alamkai pen kei tai. Kausi lamkai pen kahi a, kei Kausi kei ahile. Kausi chun nangho lungthim jouse kahet tina ahi. Na, nabol natoh natham jouse, ajo a kei eisei bang uva, midang asei uva, mi sunggil kahet ti bang uva chu kahet soh kei diu tina ahi. Chingkhulam le Thanglinsei jong kahet tina ahi ta chu ta chu. Ahile chulai a Kausi kahet ti nu jong hi kahet ding tina ahi chu. Ahivang kin kahet talou chu. Na. Na Kausi pu in thu sei hoitah ngai vo, Kausi thu sei ngai nom ho, ngai vo hoitah in. Tua hi Kausi pu in thu sei chu ngai tau. Kausi in mi jouse ahe e, mi lungthim ahe nati uva, kin la ama hung lam la kihe lou a, ama kahin sol lam la kihe lou a, Chingkhulam le Thanglinsei la, itobanga tua ipi bol a ipi lunggel a put ham la kihe lou a. Ahile tua chu vetang vo scripted ahi dan chu kilang ta. Kausi in imacha het lou, kei a kona chu namu chen tau chu la. Na. Achuti le hiche nun mi jouse kahe ta adei dei sei ho chu, hoiya kona kilah ta. Thanglinsei le Chingkhulam in aboncha scripted na pi tina ahi chu. Namu tauva. Nangho Pathen thu tahsan lou a, thilha bouseh ga tahsan ding ga hol le le a, leitol a ga kikhel pha ho het jou chi talou chu. Hiche thilha hounu kichepna hi. Mela a magician ho kichep mei mei jong nahet jou lou piu a. Khuti le hiche lai a lhagao thu Jesu min pana thilha thu doi kumpi kichepna nu chu nangho ipi ti nahet ta diu. Tuna Pathen thu kapat jeh a chunu jouse kamat doh chu la. Kei Kausi a eingoh u. Ahivang Kausi in lungthim jouse ahe atiu. Mi sunggil jouse ahe atiu. Ahivang kin koimacha kihet lou. Hilai a kahin sol nu, kei nuia, kei nuia hiding tina ahi chu chea Kausi nu jong chu. Ahivang kin kahet phah lou. Achuti le chunu chu koi Kausi a ipi hetna. Kei sanga thu het jo hi ahile ama chu alamkai tina ahi kit ta chu la. Kei alamkai hi eiti kit ngal a, kin la imacha kahet lou. Namu tauva, Chingkholam le Thanglinsei hi, abon chekeiya, hitobang natoh hon hi scripted ahi hon e. Ajih thu hon, mi abaihat sah thu hon, angol sah thu hon, achaina langa ahung dindoh dan jong khu vetau. Kichen thetna dammona imacha nei hilou dan, kichen thetna kilang hi chu. Abol thu hon, mi hi abol ngol thu hon, psychological trick abol hon, psychological traumatic a mi lha hon a, hitia hi mi kichepna man hon a, mi na ngol bol u chu. Kei Kaosipan ma kahet lou pi a, hilai a Kaosinun mi lunggel se kahe tiu chu. Akhuta hile, ajou jou sei tina hi a. Na, ajou jou sei tina ta chu. Achuta, ajou jou sei nu, mi lungthim helou nu chun. Adei dei hin sei ho chu, ajou jou ngen tina hitan. Thanglinsei le Chingkholam abon chekeiya, stage program abol hon hi ti kichen ta chu. Na jou jou va nalhep uva, na soma khat ho duchatna, na maicham ho duchatna, cheng a mana taopi, cheng ni mana kataopi tia, pastor ho jouse navah uva, hilai muna nampi taokhomna nakikou le, na sum cheng khat kisan nei uva tia, pastor jouse suhminsetna ding, houna cha jouse suhminsetna dinga, Satan in adeh value a manchah ahi chu chinu hi. Tunia hi chinu hi, thilha manchah dihtah ahin, ama hi hi thilha kiti chu. Namu uva, nodoh dinga lom, Kaosi jouse, Kaosi lengnu, thilha jouse, thilha lengnu, Green Hill a alu sagi, aki sagi atinu, chunga vaihomnu, Teising lhangpunu atinu, achunga vaihomnu, Moirang lhangpupa atipa chunga vaihomnu, thilha jouse lah thilha lengnu hi ama hi. Nodoh dinga lom, Jesu Christa minin pot tan, Pathen chate sugenthei tahih in, nangin Pathen chate sungol tahih in tia nodoh ding chu hiche nu hi ahi. Ahinla ama hi mihem melpua tahsa hung kichem ahin, mingol tamtah ho jeh ahi, koima chan imacha lo thei lou. A backup ding. Society a mi bolthei tamtah tah akimvel a kitousah. Civil body tamtah kitousah. Organization leader tamtah kikailut. Hiche jouse hi ama safety na dinga kiven. Akivenna dinga akoi. Chea chu natoh a, Pakai lenggam natong dan a, Jesu min pan dan a natong a, kum 2 kum 3 kah a, ni 300 kah a, crore 3 crore 4 val a hetchai. Namu uva chi. Satan hi, Satan houna hi u hi, leitol a tou ho. Ama chu akichem noi tan. Nangho mingol sisi leitol a tou ho hi nahi u hi. Hiche nu pou hi natahsan uva, hiche kichepna pou hi natahsan uva, hepa, hepa nati uva. Comment lah dunga nahung uva, Kaosi mi lungthim hethei lou, Satan mi lungthim helou pa thusei pou chu atahtah dan nalah uva, vo Kaosi pu, vo thilha pu ti pou a, hamhoi thona ngan a, Satan in nalungthim jouse u aneh chai dinga nakimanchah uva, hitia hi chonset tah le musit umtah hinkho naman u hi. Tunin kikhol uvin. Oh, a video hi man thei um talou chu adang ho hi. Aban pa an seina khu ve leu chun. Ipi pi. Hello, hello. Lei lai tam khat a chu ipi ta. Ka man ta o sa. Lung na ka na lou chu sopi to ki da ma mo chu ning kita lama vet di um lou he. Oh. I chan chu hi jing han lang. Ai, man thei um lou he ki da ma me. Chi ve lou chun na. Bon cha kia um chan ho hi na. Ki da ma ngan he. Ya chu lu som tai bo sopi te ho. I vet jongle ning ki um na. Comedy la comedy na sapen. Stage program la stage program. Ipi ha, stage program i nalmo pen, ei vanga chu koima cha in, i hedoh jou lou na. Hitabang a chu kichim bou chu. Na mi tahsan nu hi thilha nu ahi bou e. Nangho la, ahi dan dan a, thilha imacha helou nu, imacha helou ho, he da dan a thu in seo po. Na tahsan uva, kihambol tenga mi, nangho le nangho, na dignity jouse u na kijuh mang kei uva, nangho le nangho, na hina jouse u na kijuh mang kei uva, Pathen cha dei um lai lai, mi pha lai lai, mi hoi lai lai jouse, hiche jou thu a na kibulphu uva, na hina jouse u na kipho kara u hi na. Tuni hin hung kile uvin lang, Pathen thu a hung kile leu chun, Pathen thu hin ngaisang dom leu chun, hiche ho hin na bol ngol jou ta hi ve to. GMFDI a hiche thilha thuphon na hi. Tunia ka thusei na het uva, na tahsan uva, o, Pathen thu tahsan dang na tiu le. Mit phat kah lou a hiche nu thilha natohna hi mang jing le chu. Hichu he sopi teo. Vet jong vet chai nga um pon na. Ki da ma me bou e. Adammo jong ahi pon, psychological trick abola, psychological traumatic a mi lha hon a, kichem hon a, abana scripted abol hon a, a scripted bol hon chu khat nun het lou teng le ama teni adoh doh thu thu aseisah thu. Mi lungthim kahe ti nu chun, hitia chu doh doh thu thu ngai a, 1 centimeter kikah a tou teni lungthim jong het jou lou. Na. Ahile Kaosi lengpa ngoh u keima in jong imacha kahet lou. Chuchun ipi vetsah a, Kaosi hon imacha hepoi ti photchetna hi. O. Hia chu, Kaosi, nangoh pau in, tunia hi Kaosi hou hih uvin. Kaosi toh kichem nu hin dalha uvin kati. Kaosi thusei ngai nom hon. Ngai uvin lang. Kaosi koma natou nau chu hin dalha uvin kati. O. Pathen in tunia, hiche lai muna Chinkholam le Thanglinsei hi. Mi chonse chungnung pen, Pathen dou chungnung pen hi ti kichen tah a namusah u ahin. Hiche najot tei, najot tei, najot tei uva le veuvin. Pathen lah uva ngolna lhagao ahin lhalut be, lhalut be ding. Nangho jeh a hi inam pumpi u hi i future u hi. Tua igenthei nau sanga gimnei jo hung lhung ding ani ve. Hiche ho loi ngolna jeh a hi. O. Pathen kichepna naman u. Veuvin thilpha hung lou nasasa in Pathen eiumpi uve ti ho. Na. Pakai lhacha hilou nasasa, Pakai lhacha kisah ho. Pengthah lou nasasa, pengthah tia thilha kiseisah ho. Na. Vangam kai lou ding nasasa, vangam kai dinga thilha pu, ordain kibolsah ho. Tunia hi, hitobanga jou a kipui nam mite chu, Pathen in vangphatna lhunsah lou hel ding. Hiche hi warning lah warning khopen ahi. Tunia Pathen aw najah le. Tuni in, natouna muna kon dingdoh in lang, Pakai lam bel in hung in. Kouna aw jousen, tunin hung dingdoh uvin. Na, Sinai lhanga Mosi hung kumlhah pen in, bongnou hong ho le, milim hong ho le, Pathen lama ding ho, khanna akou in, chouna abol in. Koi jong hingjing Pathen hou sese, kei langa hung doh uvin ati ahi. Tunin milim ho sese noiya umden hen ti. Hia chu tunia jong Pathen hou sese, nom uva le hiche thilha houna hin dalha uvin lang. Pathen in hiche milim houna, thilha buh houna, mi jontei hat, jummo, jamo, tolthat hat ho. Chuteng tah le, sum a kichem a, thilha thu a kichem ho hi Pathen in ahin suhmang ding. Hiche toh suhmang tha um nom lou sese, hingjing Pathen kahou e ti sese, tunin hung doh uvin. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen.